Hei hi All India Radio Aizawl ani Chanchinthar achiar tu silian sang puya Chief Minister Mizoram thangan Horticulture Department thai da thatna sairanga cold chain development a fia Tomngai Polten State Pon changron ho khungshan te ein turan pe Congress Legislative Party MLA ten an mei thlo cheng nuai li chu Chief Minister Mizoram thangan hena COVID-19 don atana man tangkai turin an hlan Nimin kha asama chuan ni khata COVID-19 kai mu chua tamber tum ni in mi somli pahin an kai ti mu chua ani Chief Minister Mizoram thangana department chan horticulture department noya sairanga cold chain development NFA cheng noise ni somga senga cold chain building integrated pack house chunga hian thai da vona pindan palia oma avain quintal zariat alen ba ka grading ti na hmuna quintal zani aleng bok ani he project hi zo fel ala ni lo dewa chief minister ho hian mabak la om tele he mun hi atangkai the ang bera chorjui zel dan tur te soi hovin horticulture department ho tu ten amuna an en hawani cold storage hi en china nei to ni in a tha in a man tlak don ti fin fi ani a theile thai troi ol sam tak tak te hun rei tak chung von thatna na tangkai don me ba ka song bol na tur man ro sang sang om boka thaile thei thar tu ten awang laia a shal bang da thata awan hun lain man zo ka an thal thena tura ro manani voin khan chief minister Mizoram thang ho hian horticulture department ho tu te chuan department halak na ten clear hova horticulture development board vice chairman Dr. Eflal nun moya bamboo development board vice chairman Dr. K pasungate antel bok chief minister chuan COVID-19 awangin khovel ram sang economy na tur pha a Mizoram point atuar veya hemia tanga in tungding thale tur hian Mizoram chuan primary sector in khat in all samzo ka in hlang kai turin theina ane ni atia sarkar lai puya in khat lo economy in todel siam tur chuan ram leilung man tangkai atul thu sein leilung ngenga eizon na ti mason apoimo thu soya chole a me in todel ba ka economy hlang kai tura hausakna siam tura bamboo development apoimo thu chief minister hian a soibok he meeting la hian sangni som pakua sangni somni chung SEDP noya bamboo development malak na te clear hawin national bamboo mission noi action plan siam te soiho ni a khai thar rangchi kun thok tu ten an nei thei dan chungchang te mission for integrated development of horticulture noya malak na tele department mo sang te soiho ani Champhai South Assembly Constituency Bill to MLA Minister Puti Jelalun tuanga chuan nin hi liamta tangkhana bill chunga veng khwale ramria COVID-19 shrilenga wanga duty te tlo kwalin anmamo te ape Minister Puti Jelalun tuanga hian voin khana bill chung dilkon kelkang molkoi melbuk le zokhothar te tlo in matric pass thar te hena lompuina hlana hemi nu hin COVID-19 shrileng dar zel tur venga ramri triau lui shula ramu mek te tlo in anmamo thosile na pe a zokhothar village level task force ko dabu 5 quintal chompan hi le point nga le thosilen engemaw zat a hlan bok puti jelanun tlonga chuan abial chunga le khathiam an punbel zel cholom omati thu soin in tin tlo chuaka chibai abuk thin chu kumin beka ero COVID-19 rilenga wanga arem chan no awangin sarkarin in kai shwen asiam te zom chung zela lompuina hun bot se angai ta ani atia matric pass thar te cholom puina thilpek dictionary a hlan ani Minister hian COVID-19 rileng mek la Mizoram a himna na ram radio ti mek zokhothar lei chak le thlanga duty na mun sanga champhai khopui chung branch YML le zokhothar VLTF duty te sub headquarters so ema shoi tu tenen an tloa mani inlum so sana ram riveng tu te na tho chu fak omati thu soin ram le nam himna tura thok tu te chunga sarkar ayo in lom thu soi ani minister ri sarkar thok te ba ka central YML general secretary champhai sub headquarters so ema president le shoi tu dangte ba ka khotang shoi tu ten an troi om ani nimin khana bial chung khosang sanga matric pass thar de lom puina thilpek lo hlan to ba ka triau lui kama tlang sam VLTF duty na mun to in thosilen le man ro poimo dangte alo hlan to bok ani Kolasip district chungami Molkhang Farmers Society chon thrilenga wanga Kolasip a khungsan mek te tan an thlai thar chi sang thanem tak an pe heng khai te hi Kolasip DCIO in Kolasip SDU Sadar pu wanal chona ma chong thu Kolasip subdivision magistrate ni bok chuan thingdola in khungsan na mun polytechnic tuala adonga Molkhang Farmers Society te thilpek chu khungsan mek tale en kol tu te tan mal somna ani thu soin an thilpek chu midang te tan en ton tlak tak ani atia tunlaya thilman ato chak ema wangin an thlai thar pek te chu cheng tom tak man ani nge yang ati bok
Molkhang Farmer Society President Pulal Fokoma chuan rampumin COVID-19 trileng awanga in khar khe pahar satna amachon mek lai hian an phak to ka midang te tan mal somna ni ve chu tha an hriat awanga pe an ni thu soya an thil pek be tham tak chu midang te tan engamotala mal somna ani ngen du thu soi bok Molkhang Farmer Society te thai thar pek hi balhla ba khor changkha chakok thingfang ma tengtere the hai phui nam aidu marcha lambak chingit rotwai so thing le adangte ani lunglei sap het ko tar sweme hnoya member tamna ber lunglei chan mari branch chuan covid shrileng venga duty khothang tui pui group weme tran pui nan cheng sing ruk le eile in turan hlan lunglei chan mari branch weme hi voin khan tlabunga kalin bangladesh atanga mizoram covid-19 shri aron nulo na na duty te an tlo a tran pui na poisa file e tur chi sang sang som panga an hlana heng zinga hian bu fai tel dailo neutrala le biscuit te telani tran pui na poisa branch weme poisa ba ka veng chung mitlom ngai te tho kho mani lunglei chan mari branch weme te hi ram ria vltf te duty na thlengkal an tuma chanchin ziak lai hian khojoi suri an pan meka khothang tui pui group weme hruai tu ten an kal pui ani voin khan congress legislator party mla te chuan an mei thahlo cheng nuai li chu chief minister puzoram thanga hne na covid-19 don ata na hman tang kai turin an hlan assembly house opposition leader puzo din thlongale mla dang pusingu lan chunga pularin dingaral tele puketi ro khoten sum hi an hlana an sum pe hi cm relief fana chhonu ngal ani Road Infrastructure Development Board Vice Chairman Mamit Bill to MLA Puits Lazili na Hovin Road Infrastructure Board Member 10 Voin Khan NH 44A Kong Puisial na tho mek an tlo Puits Lazili na chuan National Highway 44A Kong Sial na tho meka na har salai le lungmun lai dam pui khon hnuai le tlang ani ta chu lom mati thu soya helai kong pe felani huna chuan Mamit District chunga chengte tan Aizawl po relo te ya thlen zung thei ani to don ani atia W lei tere lei dar lak le NH44A atanga dampui khopan na kong sial tharamek po tho in National Highway 44A mamit khopui lu na peng thuam cheibol dan tur UDNPA ho tu te hmuna asoi pui ngal bok Road Infrastructure Development Board member te hi PWD ho tu ten lodong sungin NH44A in apal tlanga lei do mek na kaldan anlo shil dan chuan dildok lei metar somthuma sei chu zo to ania W lei chu achan ve zo to ania Tere lei za somruk point paruk pariat zo to in langkai lei chu za som pathum tho zo to ani Road Infrastructure Development Board member te hian NH44A le dampui hel na tur kong sial me ka na thokte atha thokhat viu nan ria a chuti rol son du khoblo lai omte aranglama siam thaturin PWD ho tu te an ngen ani Chanchinthar All India Radio Aizawl tanga puan ani Lai Autonomous District Council LADC Executive Secretary Pues Laram Eng chuan tundin hmona COVID-19 Sri Lanka filim angalan ni ma se ram re duty te chu thei top so chunchom turin angen LADC Executive Secretary hian Nimin Khan India le Myanmar Indina a VLTF duty te tlo in then omrama Trikai thar anom bel zelo wangin Sri Lanka invena chu thadul chi ani lo thu soya mani inlum so sana tlom ngai ram ven him na thok tu te inpek na chu aswan omin aro pui tak zet ti soim pi le pu nu na thian chan thi ngam lupu dik tak an ni atia sarkar puin a thei chin china chom dol na angai to zel tur thua soi LADC Executive Secretary hi zo chaswa bula India le Myanmar Indiana khlengkalin Saizo East Darnam tlang le lunghau ka te hatlo ngala LADC CM Relief Fund for COVID-19 na tringin VLTF le khotang duty te hna ele in tur mai tumna poisa file a hlan ani nimin kha asama chuan nikhata COVID-19 kai mu chu tamber tum ni in mi somli panin an kai ti mu chu ani nimina COVID-19 kai zinga hian no sen thani mi po atela Assam Health Minister Himanta Biswa Sarma chuan heng zinga mi somthum pasiri te chu state chunga in khungshran na sang-sanga da anni atia nana kai zinga no pangber hi hojaya no sen thani mi Mumbai atanga lo ho ni a pu Sarma chuan state chunga COVID-19 kai za chu za somnga pasari antling to atia heng zinga za somte enkol mek an ni a mi pali nan thi pui to thunga mi somli pakhat enkol dam ni to in dam do in atanga chhotir ni to Minister chuan state chunga COVID-19 ka in punzela wangin mi puite chu pon chuak lova mani in khung hri tu le thiang him taka khosa turin acha ani Manipur sarkar chuan state pona tangkhang lo ho zinga panin Nimin Khan COVID-19 an kai ti mu chuan wangin state pona tang lo ho zong te test turin ati nimina Manipur COVID-19 kai mu belte kum samruk palia upa mechia le afanu kum samni pathumu upa te ania eti hian state chunga COVID-19 kai za chu pasari anita a nufa kai thar pani te hi tun thani som paruka Delhi atanga lo ho ani a
kamjong district a omani health department chon thu chu Simin state district luka a antrisel na din mun endik nuwa in khung shan na hmuna thon mai ba ka heng state pon atang lo ho te hi an sample lak dan tur DC10 CMO ne na thokhowa longai to turin ti a state nodal officer for COVID-19 testing po nitin state chunga VRDL laboratory patnia sample thon turin atibok Chanchinthar serti tawna na tlang pui Chief Minister Puzoram Thangan Horticulture Department thai da thadna sairanga cold chain development INFIA Tlongai Poltan State pona changaron ho khungshante e inturan pe Congress Legislature Party MLA ten anmei thalo cheng nu ili chu Chief Minister Puzoram Thangan hena COVID-19 dona ta na man tangkai turin an hlan nimin kha asama chon ni khata COVID-19 kai mu chho tamber tum ni in mi somli pahin an kai ti mu chu ani chu ti zong chu Chanchinthar kan pon thai chu ani e